Enak? Mantep banget, enak banget. Ayamnya gimana rasanya? Ayamnya belum, tadi tahunya lembut, ayamnya nanti ya. Alot nggak alot? Ayamnya lembut, nggak keras bro. Widih. Enak. Enak bro. Sambalnya gimana bro? Sambalnya enak, ada rasa daun jeruknya. Kasinan ora bro? Enggak, pas. Mantap pokoknya. Enak. Ora pedas? Pedas sedikit soalnya di sausnya apa ya, terlalu banyak gitu. Tapi bumbunya semua oke. Oke. Nice. Makan bro. Kentangnya bro, nanti bro. Kentang ya. Enak kentangnya juga. Lah kentang mah kentang, nggak ada bumbu apa-apa, cuma direbus stok. Itu Nggak. kadang yang belum matang gitu masih cekes-cekes. Ini kan lembut. Mantep. Mantap. Enak. Suruh yang di rumah cobain neng. Cobain resepnya gitu. Gimana ngomongnya? Cobain resepnya guys gitu. Cobain resepnya ya guys. Pokoknya somai apa ya? Ayam, somai Iya, ayam. somai ayam mantep. Oke. Very nice, delicious. Wish. Ini aku punya. Aku nggak suka diaduk. Aku cuma diaduk sambalnya doang. Ini. Enak banget yakin. Kayak yang jual-jualan yang di itu bener tukang somai yang profesional. Nah, berarti kan kalau aku jual kayak gini $5 gimana? Worth it kan? Berani kan? Bener enak loh. Dulu aku tambahin itu apa? Tahu kering. Dia punya kacangnya mantep. Pokoknya mah bener. Kamu tuh pinter ya, maksudnya pinter gawek apa-apa kan? Ini enak mantep banget. Oh iya. Kayak rasanya bener tukang dagang somai. Tukang dagang somai. Aku suka sama bumbu kacangnya. Ini wontonnya. Bersihnya piring non. Soalnya enak banget. Wih. Ya bro. Bro. Mantep.